kayak gini mah enakan ngopi kita. Yang diajak konten nggak ada yang mau, kita ngopi aja sendiri dah, kita bikin konten sendiri. Kopi masih hangat, kopi-kopi hitam. Wih. Ah. Ngomong-ngomong ya, bocah zaman sekarang mah pada bisa pada ah, pada pacaran. Gua mah heran banget, kecil-kecil udah pada kenal pacaran. Gue paling heran itu bener-bener dah. Ya di sosmed, lah pada demen-demen banget yang mau pacaran. Wallah, ada yang dikata tuh ya katanya. "Eh, lu pacaran udah lama, udah ngapain aja lu? Baru ciuman doang kan." Bangetan itu bocah kecil-kecil ngomong gitu. Ah, gila. Bukannya belajar yang bener. Bukannya pada ini dah, pada pintar gitu loh. Cuman pada pintar pacaran doang. Sekolahin, pada pacaran ngapain sekolah kalau kayak gitu? Kesian orang tua kita. Ah. Ngomong-ngomong yang lagi viral mas sekarang nih, judul lagu dangdut yang dari Haja Elvis Presley itu "Pecah Seribu". Coba ah, kali aja ada yang nerekam ntar, nerekam, rekam. Kali aja produser lewat kita lagi nyanyi gini ya. Tes 1 2 3. Tes 1 2 3. Intro dulu kita, pemirsa. Hanya dia yang ada di dalam jantung hati, tempat bermanja, tempat bercumbu, tempat mencurahkan rasa. Ya ilah, bener apa kagak itu lagu? Ilah lo, ngomong-ngomong emang sekarang zaman pada gila udah. Bocah kecil-kecil udah pada kenal pacaran. Lah, laga sama lagu jadi satu. Ah, lah. Ngomong-ngomong ponakan gue yang pada ganteng pada kemana ya? Gua mah di sini lagi ngopi ini, temenin sama kuaci. Mari kek gitu, ngasih-ngasih apaan, kue-kue basah kek, ah. Apa uli-uli kering kasih kemari. Kagak bisa gua kadang-kadang senang sama gua sama romannya. Hanya dia. Nih, saya kasih saran ya buat pada lomba-lomba karaoke. Kalau nyanyi jangan pada merem, kali tinggal penonton. Kuaci pemirsa. Bang Kuaci sambil ngopi enak banget ini. Ribu bujuk usrat kebangetan banget. Lah, duit dari mana itu kalau gue mau jalan-jalan ke situ? Buset, 750 ribu. Angguran gue beliin beras dah. Daripada ini bener-bener kebangetan dah. Nah, si Toing, anak main telepon nih. Ada apakah gerangan dia nih? Ya, halo Tong. Halo. Kenapa? Oh, iya. Ngomong-ngomong, baba lu sehat, Tong, baba lu. Baba lu sehat, Tong, baba lu. Oh, syukur dah kalau sehat. Nya lu gimana? Sehat, sehat. Nya lu. Oh, sehat. Iya, Tong. Sekarang kegiatan lu sekolah ngapain? Ngapain aja? Belajar. Nah, iya gitu, Tong, belajar. Orang mah biar pinter. Iya, Tong. Ngomong-ngomong itu perempuan yang kemarin lu lewat depan rumah Uwa, itu siapa, Tong? Siapa itu? Pacar. Buset, Tong. Nah, terus gimana? Eh, Tong, gua kasih nasihat ya. Kalau jemput itu perempuan, jangan di luar, di depan rumahnya lu jemput, biar bapaknya senang. Lu jemput depan rumahnya. Jangan lu suruh nunggu di pinggir empang. Ah, bisa jebur dia ntar, pleset. Ah, jangan. Ya, kalau bisa mah Tong, jangan lu suruh lagi nunggu di pinggiran kuburan, serem. Apalagi habis maghrib, bisa kesambet itu anak orang. Nah, ikutin nasihat Tong, engkong nih, gua nih, engkong aja tuh, ah ribet banget ngomong. Ikutin nasihat gua. Udah, jangan pakai pacaran, belajar yang bener. Udah, lu putusin dulu perempuan, belajarnya dulu. Nah, ngapain sih pakai pacaran kecil? Nah. Siang sama bapak lo. Ah, emang lu tuh orang kaya apa? Kalau susah mah udah belajar yang benar. Kali aja ntar bisa pintar lo, jadi dokter atau insinyur. Ah, sebulan tuh orang tua lo. Kalau pacaran mah lu gimana bisa masuk pelajaran? Ah, udah ya, alamin sama mamanya lo. Lu nyabang lu bawa nih, rumah gua lu. Gua lagi banyak beras nih. Gua habis panen tadi. Ah. Ntar gua bagi sekalung. Udah ya, gua mau ngajin kopi lagi. Dah, gitu aja, pemirsa. Tuh. Kalau ponakan saya tuh lagu-lagunya, gila, masih SMP pacaran aja. Untung saya tahu itu, saya nasihatin. Mudah-mudahan bocah jadi penerus bangsa yang bener. Ngomong-ngomong, dari tadi ngoceh mulu saya di mari. Mau makan kuaci, mandi mah belum ini. La ilaha illallah. Ngomong-ngomong ya pemirsa, jangan lupa subscribe, like, and comment. Lebih bagus lagi share. Biar ini video viral. Kayak judul lagunya Pecah Seribu. Hanya dia yang ada di dalam jantung hati, tempat bermanja, tempat bercumbu, tempat merasa. Kagak hafal saya, pemirsa. Udah segitu aja saya nyanyinya. Saya mau mandi, udah sore. Kebetulan kita belum mandi ini, badan bau buat ini, bau buat parfum. Parfum apa tuh namanya yang mahal tuh? Parfum Horizon apa tuh katanya? Udah ah. Untuk para bangsa tetap semangat, tetap jaga persatuannya ya. Assalamualaikum. Ya.